birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Ihin ke Rong Aje, ihin ke Mekhri Meklang, ihin ke ingdeng 51 KYF Taralangso along Karbi arat Rong Aje kachipi, ihin ke Karbi arong eviction ajok Karbi arat mekhri meklang. Thangthang niphai 17 arni 18 number Lumbajong constituency kaparlo Disama Central Forest Wildlife Area arlo aron ri pen kedo adim pura Diphu Central Range Protections lapen Western Range Borlangpher atum chelangpet pen Jilangso along ketharli mate evictions asai keklemdam. Adap porphai 11 apor malom pen Jilangso angkang arlo kedo Timung arong, Bey arong lapen Phangcho arong along Karbi lapen Garo pangrumpet pen don 100 ra don 20 sose JCB pen hem priponlo. Hadak kesung kepho arat atum kaningjepon ateng ke PGR VGR adim ke evictions dam haihe seta nelitum Karbi akhei kedo adim ke nanglangrok amat evictions asai klemdet ke ningduklo pusi pu. Athe longle kedo-o pen le nelitum kevang kali, nelitum longle kave pensi kevang puta chethan. Bangso ahavar nelitum ningkan 50 soselo lapen nelitum jasemet West Karbi Anglong pen Bithung, Rengthema, Hamren, Vothatlangso, Jengkha malom aratsi ke-ong puta chethan. Jilangso along rong kesengji aphan Taralangso Bura Tisso arong along kedo inut Ingti Mobile pu amonit mate David Ingti si East West amonit pangrumsi edon along 500 pen 4,000 atangka un aling rungsi nelitum ahokbon pusi rong sengbinlo. Bonta non labangso amonit Jilangso pen karelo. Non nelitum aphan Forest Department atum ehem erit nangpri pi-etlo. Lasi konatlo netum kedampo, kopilo kechopo pusi karju dopon. Anparta Jilangso adung arai rubber abagan, kove abagan, anparta Pranpri Langso adung CEM Tuliram Ronghang methang amat chiri pharo pharo alongle pangthai dangsi bagan klemlo. Halatum laso reserve angkang arlosi klemlo. Tangte Forest Department atum halatum aphan kopi apot langpronglo. Halatum aphan tharlidet anlote nelitum Jilangso arat atum ta chitirekpo pusi mekhri meklang pen ningje rinti. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Ke parju ta parjujedet mati. Anke dak anta ka lapulo pote netum ke issue lo lake. Kali netum chisik lo ke, netum dak man chisik lo ke. La kopi rong netum pahoi de nai. Lagile hem abang api lagi, hem ai, non thelong lo. Dama sa, hala hem api ya. Thelong lo. Kita la kopi rong abang api pahoi de nai. Kasan bang kali. Yang tu kan kecil kecil kan hotu kali. Kona ka kan kan kan. Dolang le sa dak he, rong dolang. Dak netum dak dia dai, hapu anta dam nai. Hapu anta dam nai. An to me dam nai, kali ta netum complain dolang. Nangli ke dak arong asar lo ma? Neli lo ma ke rong asar si nang bacho. Amatsi sita netum kedam ni phang chisik la, nangtum order teng pen netum chisik lo. Nangli men eson lo? Samra Timung. Timung arong ma dak lo? Timung arong. Dong ko-an lo do? Lato netum Karbi atum don 10 lapen Garo atum don 60. Don 60. Garo atum konat lo kedo kan? Garo ladak pen jengtum lo sa. Supply lo. Lasi netum lake, sita sorkar alam abidi pupe he. Abidi sita ne kheti bana pa ho ki pete nai ko bani ne. Lo ke pipi lo phala lo laso. Non kopi arong la nang thelong lo ke la. La, thelong lo ke. Kopi arong ko, pa ho nai ma, lang khai. Pan helo ma. Lake section aron dali lake. Nang ina. Hem bana pa ho. Hem bana pa ho kita ne. La pan vang de na. Pan vang de na pu anga. Kheti jutjelang, kheti an pajutlang, netum ta chedampo, ta thandu. Ke non ke koson lo yo, thekthedetlo netum ta, osomar pen ningve konat ne kedo ji kethakji. Nanglitum osomar bang ko-an dolo ni? Bang kethom lo. Ladak kedo bang ko-an dolo nanglitum? Netum ke hem asor pen nelitum ansi dochot. Kalang ma. Non nanglitum hem phli laplo, non nanglitum koson lo kedo kente, nalo nuri kesang to. Lo thai si avedetlo jo, netum ke hem ta avedet ma. Isi lam arjudun lang di, laso hem kephli nangtum kechokim pen, lapen hormu hortar ko-an ke nahokdun do dak? Hormu abang ke dak chibi er mar hormu abang along sonsi lo, la hem si ko-an nelitum churi chot pen kechokim ahem si along sondetlo. La nanglitum la hem phli nangphli nangphli pidet ri tha, elom si nanghong tha apor, nanglitum chinidundet ke kroikredet, komat si kroikredet la ba? Kroikredet la sar atum lo. Latum pilo ne pu kente? Asar aphan neli chetongde, chetongdunde pusitame nang ridun-ulo, ta bang bang kroikredet ke pulo. Laso nangli ahin pen kopilo rat aphan pachini kangtung kali? Chini kangtung ke, neli kethan ta thekthedetlo. Nanglitum along lason lason kedokhor atum akaprek atum dolang ma? Akaprek atum do kedo lapu-an ta bang rijap angse pusi chethan hur mati rijap saidelo. Bagan, bagan do. Monit ahem kephli the hala sar, apel buguri pu adim ke ante bipo along te phli dam thekthedet de. Hadak bai an class dak bai koson lo ante, dak bai. Isiver arijaplo, arijap. Isiver arijaplo, rijap e nampi nahok ta nampilo mati ante hala. Bihari atum aphan kiplung thekthe dak, Arleng hijan atum aphan kiplung thekthe pipo lo ante dak ke. Apel buguri pu komatlo kethiki ke? Sar Tuliram. Pusi tovar dak vang vanglo la gari pen he. La sar Tuliram Ronghang atum lapusi vang vanglo. Do tame pusi nangpu kangkang pulo, nelitum bang dobom thakbomlo. Non abang ke dikdar phun lo osomar pen. Ningkan ko-an neli dak kedo ke? Nelitum ningkan pho pleng. Ningkan pho pleng tanglo di. Laso angbong. Lapen aphrang abang atum ta do he. Nelitum bang. La ningkan pho si dodang he ba. Non ke nangtum damjuipo pulo ma? Dam thekthelo, thekthelo jo. Hem ta hapu ta longle kave si kevanglo po. Konatlo nanglitum hem ke? Hem binong ke? Pu Baithalangso ahin. Baithalangso so. Nelitum ne rong binong ke Kolongan he, Kolongan keso arong lo. Amat dan neli lokhai do keso nangchelang lo. Chirlun lok lok ke phiri si. Mama lason sorok. Nelitum ke chinine lasonji pu ke chinine de penapsi hem chedamji pu ya alam dokok mati. Lake nangli hem lo mane? Notice nangpilo ma nangtum aphan? Na notice neli jat along de. Notice nangpipe? Nangpipe. Non komat atumsi nangpipilo? Lake non kopi ke latum pen neli pibomlo bo. Ningkan ko-an lo nanglitum dotang? Dak ho. Neli ke ningkan thom vela. Ningkan thom. Nangli nalo hem ke? Neli ke hapu West do. West komat? Arong ke? O la CM abagan adung lo nelitum hem ke. Kolaso CM bagan ko na? La non CM he. Abagan ko na? Hadak bagan abang he. Kodak la adung? Hem along he, hadak Hanthorong adung abang he. Ante nangli ta CM homo si sor lo bo? Kalang lo. CM pen si chini ma? Chini ti mati. Nangtum chipo chiro do ma CM pen? CM pen chipo chipo ke ta Romber Rongthak lo he. Ante hem saran dundi. Kalang di. De nonke nangtum nanglo dampo. Avi de lom pen phri di pubom nanglitum chang phri pi alu. Phri damlo. Neli mo pen pudun piklo, nelitum ke neli ta do thekthelo dampo ko jalo. Arju thek vangji. Ansi ta ku ta pon-e, pak ta pon-e. So alim beti phole habar ting ta pon-e. Kanghu pon-e lo he. Kanghu ne thek ante neli bang. Mane kuri chot ke kopi chong pon lang. Halahai hai tum ta klem nangji pulo le. Konat lo dak ke havar, konat arong lo dak ke ho? Na, ne Jilangso ko. Jilangso. Jilangso. Mentu pelo, mentu pelo dak nangtum. Ningkan throksi lo nelitum. Kalang lo. Kopi pulo non forest atum nanglitum teman la. Neli na den lo, nelitum ke. Nelitum ta ansi kecheng mane ave neli. Ansi ta neli ke chojun, ne hem si chojunpo. Ansi, nangtum lason son dokhol do-olang ma ladak laso area? Dokhol mane lahelo nelitum ke. Ante konane nane officer atum nane, alai atum nane dokhol do do, lason do theklong. Do hapuna ke CM masi hapuna ke kenelo. Buguri Bagan hectare pho ne, hectare suri isi ne, suri thom ne. Ha? Lapu hala, Langve, Langve, kun, Langve nat lo. Alang la-an Buguri Bagan klem. Hala ta, lason wildlife area la. Wildlife lo bo sir, tum. Wildlife lo bo lahai ta. Ante non de laso reserve festival lo kan. Ako dak ta Disam alang ta alang jersey pram ko ane. Hala wildlife lo bo. Wildlife lo bo hala ta. Kechong hala nelitum aphan ke, ako alang pu hapuna Kheroni nat ke alang la-an kene abang ke khuri un-e. Bang akai bang. Nangji ke CM sir ta hala Kheroni kene atum aphan Bihari atum aphan pina. Kontak nelitum do dam rong pon nangji. Mane nangtum abang hadak si hala dak PGR, VGR, nelitum nangtum do dam rong. Oh, hadak do dam rong pon nelitum. Nelitum ke longle pelang awal ke. Kalite dak mat nelitum ke dover ko. Ako nanglitum longle do pen lagi bang kali. Oh, longle ave, le longle ave, pelang ave ajoine si nelitum ke dak vang. Konat pelo nangtum dak? Dongkap ya. Dongkap. Arti kang. Don ko-an lo dak nanglitum? Do. Nelitum non Garo Arleng pen kene ke Garo atum ke Bithung homosti amonit saide. Okay. CM aro kene, Bithung amonit saide lo hai. Oh, kalang lo. Bithung amonit si ong na. Ong muna. Ante non nangtum ke CM pen cheto bokhet. Oh, nelitum ke Rongber Rongthar lo CM pen ke. Ante ladak longle do pu komatlo nangkethan kecheng ke? Mane kecheng mane bang nelitum ke aphrang ke mondir alongsi do, Dongkha Sarpo mondir alongsi do, do ma pu mondir abang atum he. Lason thanbom, thanbomlo, ma nelitum ta arjulong lok le he. Apuna longle lason khali do thang ho. Bang longle khuli angse lo pu. Lasi nelitum ta ahok ma pu. Labangsi em ke Dongkha phu tha pu. Nangtum da langdam tha da. Long chiki mane pusi. Dongkha pusi CM ako vanglo pute ante dak hono. Oh, vanglo, vanglo. CM ta vanglo. Longle ke vang binong kali he. Aloso ta vanglo. Si gari hum throksi ne ko ne chejeng do. Da. Gari hum throk ke vang. Bai do ta do. Mane ni vang pulo. Ante kipin na. Da, da si gari pasang si. Pipilo del do ke. Aloso pen ke hem kita narvi ma pulo. Oh, ave sa, no mati adim do mesen. Thang ka there ta de kan. Mati si nang karjo lam he. Amat dak tong do ma pu, dak si do pu, osomar nanglo pu, osomar ha hem si do pu. Pipilo dak do ke pu, thangta ave pu, te ke bongkrui ave ma pu, ave sa non ko do me-o lang, te pilo choklemdun ke pu, choklemdun ke jo la, Pini hen nempo sok so lahai lo sar. Kove arong lahai alangli ta chetheklong lo mati, daksi gari ohum throk mati. Malan helo. Nangtum CM pen chepho chero do ma? Chepho chero mane neli kapinu lang, chepho oi kali he, tame nangchini bihek pen ta CM kaporhi pen chini, alang class 8, class 9 ahut ta nelitum, alang class 5 ta nelitum ahem apunu ahem si neli do Sing Ronghang he. Alang ke sopo le he, akleng sopo lo, lapu Sing Ronghang abang ke aphrang neli si abang ke adak vamlo. Amatsi alangli CM ahem pen dodun kok lo, apunu ahem dodun kok hadak kaporhi. Dongka High School si alangli CM sar, mane kasorsa alam li he. Neli chinidun alam lo. Ente, amatsi non nangtum hem ru, hem nangparupi alo non nangtum penalo dam? Neli dam thelo, mane kheti ta do nelitum chijul aphan poisa korja long pen, an poisa chepondetlo. 70,000 pondet. Oh, amatsi neli longhong chonam damlo, longhong jonthom nam damlo, jon phli mati, jon hem bilo, ta pangreng lo, binong rum pidolo, amatsi jonthom abang ke neli chenam dak pen poisa ponsi neli si chakri damlo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.